Rabbim, çok kez kazandıklarım oldu. Servetlerim oldu. Sevildiğim oldu. Ama hiçbiri doldurmuyor kalbimi. Hep bir şeyler eksik. Hep bir şeyler yarım. Öyle diyordu ya bizim Yunus. Bana seni gereksin. Gerek gerçekten. Her şeyden biraz sen gerekmiş. Senden gerekmiş. Senle gerekmiş. Ben kendimi kaybettim Rabbim. Durunca kıyama, durunca namazda sana. İyyâke nâbudu gerekmiş. İyyâke nestaîn gerekmiş. Bana senden, senle gelen, senle olandan gerekmiş. Sen de seslenince sana, iste vereyim demene ruhum gerekmiş. Senden yardım dilerim dediğimde, yardımın gerekmiş. Bana senle, senden gerekmiş. Affet. Ben yenildim Rabbim. İhtirasıma yenildim. Hayallerime köle oldum yenildim. Senden ayrı tuttuğum her ne varsa ben yenildim Rabbim. Kazandıklarım benim değilmiş. Kimin mülkünü kimden saklarım? Sen cennet karşılığında canımızı ve malımızı satın almışken bu ticarete kiminle var ederim? Seni gerekmiş. Senden gerekmiş. Senle gerekmiş. Bilirsin. Ben bana verdiklerine sevinmekten seni unuturum. Beni sevindirdiklerinle seni unuturum. Küstah bir itirafla, acizce, yalnız ve kaybetmiş kaldığımda lütfuna sarılıp sana döner. Ben böyle bir kabahatle sen derken, sen her seferinde hoş geldin kulum der gibi kalbimi ısıtırsın. Sen ne büyüksün be Rabbim. Öyle mahcup ki yüreğim. Öyle eziliyor ki rahmetin karşısında. Allah derken içim sızlıyor. Allah derken yürek yanıyor. Bir daha seni unutmam diyemem. Bir daha sana karşı gelirim diyemem. İnsanım ben. Ama Rabbim olduğunu, kulluğumun sana olduğunu, her ne yapmış olursam olayım, yine sana döneceğimi unutmam. Ben yenilirim Rabbim. Sen tut beni. Ben yenilirim. Sen gör beni. Ben yenildikçe yenilirim. Sen sev beni. Ben beni unuttuğumda sen beni unutma. Ben seni unuttuğumda sen beni umutla. Sar rahmetini. Benden umut kesme. Kolla azametinle. Koru kereminle. Ben yenilip başı secdeye düşen kul. Bu yenilgilerim beni mezara koymadan, beni yaşarken mezar yalnızlığında sana döndür ki, mezarı kavuşmak olsun, mezar birliktelik olsun, mezar düğünüm olsun Rabbim. İnsanlar arasında sıradan bir insanım. Benim sana vereceklerime ihtiyacın yok. Benim senin adına kazandıklarıma ihtiyacım var, bilirim. Seccademin üzerinde Subhanallah deme. Senin benim için yazdığın kaderin eşsiz ve kusursuz bir plan olduğunu tasdik etmeye benim ihtiyacım var. Sen kusurlu ve yanlış,
plansız ve hatalı bir iş yapmazsın demeye benim ihtiyacım var. Bilirim. Bunu söylemekten, namazı geciktirip seni zikretmeyi terk etmekten, bu umutsuz gaflet girdabına düşmekten beni kor. Benim en büyük yenilgim senden uzak kalmaktır. Sensiz yenilenler ebedi sensiz kalacaklar. Derler ki Rabbim, cennette en büyük nimet seni görmektir. Seni göremeyen cennetin neyliyim? Ben seni göremeyen cennetin neyliyim? Derler ki, cehennem ateşi şiddetli azaptır. Neyliyim? Cehennemde en büyük azap seni görememektir. Ben bu yenilgiden korkuyorum. Ben bu azaptan korkuyorum. Eğer ben namazımla, insanlara hakkımla, tevhidin güneşine gölge olmadan yaşayıp mahkeme-i kübrada hükmümü cehennemliklerden verirsen, ben sana karşı gelecek değilim. Cenneti amelimle değil, rahmetinle kazanacağımı da bilirim. Ama olur da seni göremezsem, hem de sonsuzluk boyu, bu benim cehennemim olur. Buna dayanamam Rabbim. Ben işte o zaman çok büyük yenilirim. Ben dostun muyum bilmem. Bunu sen buyurmadıkça kimse bilemez. Ama sen benim dostumsun. Bunu kimse inkar edemez. Eğer seni görmemenin azabını çekersem, buna iblis sevinecek. Eğer bana cemalini lütfeder, rahmetinle ikram edersen, buna sana dost olanlar, seni dost kabul edenler sevinecek. Buna senin Habibin, 124 bin peygamberin, meleklerin sevinecek. Ben seni dost bilirim. Rabbim, seni dost bileni yolda koyma. Yolda bırakma. Ben aklı kıt, kalbi kör, ilmi az, cismi değersiz bir insanım. Bana sen dost olursan, beni değerli kılan tek şey budur. Bilirim. O yüzden küstah bir itirafla itiraf ederim ki, ben yenildim Rabbim. Bana gerek, sen gerek, senle gerek, bana senden gerek Rabbim. Kabul eyle beni, kabul buyur beni. Sensin merhametlilerin en merhametlisi. Yolda koyma beni. Thank you.